Spring Vibes. Się zachciało żyć. No, może trochę przesadziłem. Dzisiaj nie będziemy, ale podziwiać uroków wiosennego górnośląskiego Bytomia. Podziwiamy uroki mojej chałupy. Jak Państwo być może wiecie, mam szczęście zamieszkiwać mieszkanie na bytomskim Grossfeldzie, gdzie mieszkali moi pradziadkowie, moi dziadkowie, moja mama i ja się tu urodziłem i wychowałem. Znaczy, no urodziłem się w szpitalu na Batorego, ale wiadomo. W związku z tym taki dom obfituje w liczne artefakty. Mam na przykład taką szafkę pod oknem, jak ktoś jest z Górnego Śląska może kojarzy, z domu dziadków albo rodziców. I co to jest? To kiedyś była lodówka, no bo jak kiedyś nie było lodówek, ta chałupa jest wybudowana w 36 roku, chyba w 37 oddana do użytku, no to trzeba było jakoś przechowywać te rzeczy, które wymagały chłodzenia. I tą szafkę od zewnętrza, od placu dzieliła cieńsza ściana, tylko na jedną cegłę i z zewnątrz był taki lufcik, dzięki temu tam po prostu było zimno. Fajna rzecz, ja sobie tam trzymam jakieś kasze i takie rzeczy, to fajne. Zresztą jak widzicie, wspaniały zabytek kunsztu PRL-owskiej mody meblowej. Nie wiem, ta meblościanka będzie miała z 50 lat. Już 3 lata się jej pozbywam, ale jakoś nie mogę, jestem sentymentalnie zżyty. Może ktoś chce, może ktoś kolekcjonuje, to oddam. Przyszło mi do głowy, że pokażę wam parę takich fajnych artefaktów, które dla wielu z was będą znajome, tych, których dzieciństwo przypadło mniej więcej na lata 90., początek 2000. Jak ktoś jest z pokolenia jakiegoś Z, to może już będzie to dla niego egzotyka. Na pewno dużo was jest starszych, to będą też takie rzeczy, które starsze, bo jak się w takiej starej chałupie mieszka, to mam tu różne artefakty, ale tak kiedyś dzieci wyglądał internet. Świat wiedzy. Mam szczęście mieć wszystkie. Mały Mikołaj jeszcze w podstawówce, jak nie miałem internetu, siadał do takiego świata wiedzy. I tu szukał informacji, na przykład proszę, skorupiaki. Jeśli ocenić sukces ewolucyjny danej grupy organizmów po liczbie gatunków do niej należących, to owady należą do najlepiej prosperujących zwierząt na Ziemi. A wy pomyślicie, że Bill Gates, a to owady najlepiej prosperują. Kiedyś też miałem ciulca na punkcie kolei, zresztą miałem dużo ciulców jak byłem dzieckiem, to się zmieniało. Świat wiedzy. O, tu też była wiedza przed internetem. Cyganie w Polsce, no to już coś inkszego. Był też taki moment, że miałem pierdolca na punkcie tych ruskich bab matrioszek, ale szybko mi przeszło. Ohoho, co my tu mamy? Mój pierwszy telefon komórkowy. Nokia z myszką Miki. Proszę. Pip, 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 pip. Halo? Aha! Mówią, że macie zostawić łapkę i suba. Dobrze, przekazałem. Przed tym miałem do zabawy jakieś takie niedziałające z antenką, ale to był mój pierwszy z prawdziwego zdarzenia telefon, z którego pisałem SMS-ki do mamy. Mamo, wracam. Najgłupsza chyba zabawka, jaką można było wymyślić. Śmierdziele. Smrodów mamy tutaj wiele. Oryginalny czeski śmierdziel. Smradoshi. Bardzo mi się zawsze podobał ten napis. Kontener pro uchowani smradu. I jaka była cecha tej zabawki? To śmierdziała. Zwietrzał. No ale to był taki hopek, który po prostu śmierdział. I były różne rodzaje. I każdy miał inny smród. I jeszcze jak się nacisło, to on ten tak wydalał z siebie tego smroda, no. No wy powiecie, że teraz są głupie zabawki, ale zabawka, która polegała na tym, że śmierdziała, a miałem takiego kolegę, który jeszcze tego swojego śmierdziela nacierał czosnkiem i cebulą, żeby bardziej śmierdział. Bośmy się prześcigali na placu, kto ma bardziej śmierdzącego śmierdziela, no. No może ten aparat może nie jest za bardzo z lat 90. i mojego dzieciństwa, ale pamiętam, że za dzieciństwa już się nim bawiłem. Kochani. Game Boy Pocket. 2 AAA Batterien, keine Spiele enthalten. Oryginalny niemiecki Game Boy. Kupiony na targu starym Narostka w Bytomiu. O kurwa ty!
Jaka beka działa? Jeszcze gierka nawet jest jakaś odpalona. Proszę, jack na słuchawy. Jestem w niemałym szoku, że on działa. A, mało tego. Proszę. Oryginalny, elegancki Królik Bugs. Titus Fox. Castlevania Adventure. No kurde, raritas. Oczywiście nie mogło braknąć Pokemonów, Digimonów. Proszę ja ciebie. Moja kolekcja złapie wszystkie. Mikołaj Wilga, lat 6. Kolekcjonuje od dnia 6.07.2001. Czyli to ma 24 lata. Jak widać, wszystkich mi się nie udało zebrać, ale byłem dzielny. A ile musiałem zeżreć, chyba rogalików, o ile się nie mylę. Gdzieś jeszcze powinienem mieć całą pakę tazosów i trójwymiarowych, i trójkątnych, i rubych, i ciankich, i takich. Także to kiedyś, jak dzieci w USA dziedziczą dom, nie, i tak dalej, to kiedyś moje dziecko po starym odziedziczy kolekcję taką. Moja kolekcja złapie wszystkie. O, ja nigdy nie wygrałem nagród. Może jeszcze można? To nie wiem, jak się wzięło w moim posiadaniu. Tu jakieś w ogóle Pocket Monster. Kieszonkowe potwory. To jest przecież podróba Pokemonów. Jaki Pikachu śmieszny. Jakieś cyganione. Digimony. To było moje ukochane. Digimony według mnie były lepsze nawet od Pokemonów. Pokémon Junior. Narodziny gwiazdy. Cena 3,99. W ogóle wielkie litery. Hurra, Hollywood! Ucieszyła się Misty. A, Misty było. Pokémon Świat Zabaw. A, tu różne takie kolorowanki, wykreślanki, komiksy, przygody. Pokémon Duchy. Ale Digimony to były Digimony. Ja nawet miałem takiego... On się nazywał... kurde, już nie pamiętam tych nazw. Że się tak transformował normalnie. Ty, ale ja tu nic nie pokolorowałem. Muszę sobie pokolorować w wolnym momencie. Oficjalna Pokémon kartoteka mistrza. Ty jest Raticate. 8.10.2001. Jak wszedłem w jego posiadanie? Z chipsów. To w ogóle nie ja pisałem, więc pismo mamy albo babci. Że se mogę kurde powyklejać. O proszę. Machop. Lubię Pokemona za miłą buzię. Lubię Pokemona za jego muskularną sylwetkę. Lubię Pokemona Machamp, bo ma 4 ręce. No. Lubię mojego Pokemona za to, że jest okrągły. No, powiem wam tak. No. Czasy, jak widać, bardzo się zmienili. 88 rok. Dzisiaj takie bajki już nie wychodzą. Słuchajcie, warto to trzymać jako relikt starej Europy. Pam, pam, pam. Czemu tu jest napisane PS1? Skoro to jest Pegasus. W ogóle jaki on jest zmaltretowany, jaki czarny. To jest konsola. To nie jest mój pierwszy Pegasus, bo pierwszy miałem ta klawiatura duża na kadridże. Ten został sprzedany chyba również na targu starym, czyli targu Narostka w Bytomiu, jako PS1. A okazało się, że to jest podróba PS1. Podróba Pegasusa udająca podróbę PS1. Ale ile na tym było przegrane w Bombermana i inne, to mam nadzieję Sony mnie nie poda do sądu. Jeszcze do tego mam cały karton kadridżów, ale Dawidkowi pożyczyłem, żeby se pograł. A to jest Play 2 Fat, który nie pochodzi, no to nie są lata 90. trochę późniejsze i on nie pochodzi z tamtych czasów. To jest ukradziony od mojego kolegi pana Marcina. Mam też Slimkę, ale na Slimce nie działają wszystkie gry z Playa 1 we wczesnej kompatybilności, a na tym działają. O, w ogóle, kurde, jaki to był Kong! Ale jaka to była cudowna konsola. Słuchajcie, to jest dopiero maszyna. To jest 50-letni VR. 50? Może i lepiej. To jest tak zwana przeglądarka stereo, to znaczy tam się wsadza takie zdjęcia, które były na przykład w 3D i tu się ogląda i to jest naprawdę fajny efekt. I oczywiście to jest dużo starsze niż lata 90., ale ja się tym bawiłem. Tym się pewnie bawiła nawet moja mama. Tutaj mam masę takich zdjęć, no z tego nie będę wam pokazywał jakoś na dłuższą metę, bo to są prywatne archiwa rodzinne, gdzie się przewija głównie moja mama, mój dziadek, mój pradziadek. Te zdjęcia w ogóle, one są w niesamowicie dobrej jakości. To się tak wkłada
I te są oczywiście na jedne oko. I kiedy patrzymy pod światło albo na jasne tło... Sorry mama, że zdradzam nasze prywatne archiwa. Patrzcie w jakie one są dobrej jakości, normalnie jak 4K. A to są jakieś 70. wczesne lata. To byli technologie, kurde. Patrzcie to. Tada! Taka zacna kolekcja. Kasety magnetofonowe, moje drogie dzieci. Proszę ja ciebie. I to co? Eric Clapton, Rush Motion Picture Soundtrack. Jean-Michel Jarre Rendezvous. Giuseppe Verdi. Od razu widać, że rodzina inteligencka. Carreras Domingo Pavarotti. Jakie szlagry te. Tajuśku! Kiedyś kupię za to dom. A jak kasety magnetofonowe i VHS-y. Mam niezbite wrażenie w ogóle, że to jest podprowadzone z jakiejś wypożyczalni i nigdy nie oddane. Co my tu mamy? Poszukiwacze zaginionej arki. Stawiam będzie któraś... Ostatnia krucjata. O, na tym za dziecka płakałem. Pokémon, czy już wszystkie ma? 2001. Ja pierdolę. No, ale Titanica w pudełku oryginalnego na VHS-ie, to ja nie wiem, czy wy macie takie coś. Swoją drogą, nigdy tego filmu nie widziałem. Strasznie nudny. Chyba. Dzięki wam za uwagę. Fajnie mieć takie rzeczy, bo to już wiecie, czas, świat po prostu, muszę to powiedzieć, zapierdala. I żeby człowiek się nie zatracił gdzieś w tym pędzie, zatrzymał przy sobie te piękne wspomnienia tej minionej epoki. Także mam nadzieję, może komuś z was poleciała łezka w oku, może komuś z takiego pokolenia jak ja, przełomu lat 90., 2000, może starszemu trochę, wspomniały się takie rzeczy, może macie gdzieś takie też różne skarby, albo u rodziców, u dziadków. Jak w końcu się zbiorę do remontu tego pokoju i co za tym idzie, będę chciał tu jakieś trochę bardziej, minimalnie świeższe meble wstawić, to skarbów kalibru jeszcze większego znajdę pewnie tony. To może zaś się coś nagra. Dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, żeście się fajnie cofnęli sentymentalnie na tle tej meblościanki do waszych lat dziecinnych, domu rodziców, dziadków. Także zostawcie łapę w górę i pogoda już piękna, to będziemy coś łonaczyć, jakieś fajne wideo. Dzięki za uwagę. Trzymcie się. Pa!